Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Al-hadis. Ashabal fadilah, para alim ulama, hafidhakumullah, para masayikh, para afadil, para kiyaè, para ibu nyai, para ustad, para ustadzah, wabil khusus sohibal fadilah Kiai Haji Kholil Muhammad, sohibal fadilah Kiai Haji Mukhlas Fadil, sohibal fadilah Kiai Haji Syafiuddin, sohibal fadilah Al Habib Umar Bil Faqih, sohibal fadilah Al Habib Haidar Ba'bud, sohibal fadilah Al Habib Amin Al Kaf, sohibal fadilah Al Habib Dillah Al Qadri, sohibal fadilah Al Habib Hasan Al Hasni, ashabal fadilah, para masayikh, para afadil, para kiyaè, para ibu nyai, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh madrasah, para guru, para ustad, para ustadzah sè ta' bisa abdhina sebbhuttaghi sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Wabil khusus keluarga besar madrasah atau pondok pesantren Nurul Huda, atas nama pengasuh Sohibal Fadilah Kiai Haji Muhammad Nurus Soleh, Nurus Sobah. Masya Allah, cintana wali murid, cintana alumni, kalèro nyama langsung èdemo. Oh, èngghi tako' kalèro. Khususon ghi tako' kalèro, tèng. Nyo'onnaghi rahmat, kasalameddhân, kamoljâ'ân, kasalameddhân ka sadhâjâna, khusussèpon dâ' seluruh keluarga besar Majelis Keluarga Pondok Pesantren Nurul Huda, Desa Planggaran. Lerres, ghi? Oh, tako' lopot èdemo duwâ' lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi aparatur pamarènta, TNI, Polri, khusussèpon pemangku desa, Desa Kedungdung, Kepala Desa Kedungdung sareng aparattèpon. Ta' kalèp jhughân dâ' seluruh majlis, wali murid, dewan guru, para alumni sè tergabung dalam organisasi, ponapa organisasina alumni? Ikap Nur. Masya Allah, Ikap Nur sè ampon adhingghâl karèpodhân kaangghuy areng-sareng neng arè mangkèn. Saporana abdhina terlambat gara-gara tangghâl mangkèn ka'dinto tangghâl rammèna orèng abin-kabin. Dhâddhi ghellâ' terhalang tello' rombongan. Masya Allah. Ta' nèng lang-lang urusan akaluwarga, èngghi. Bhâlâ ngèrèng, tarètan ngèrèng, tatangghâ ngèrèng, akhèrra lanjhâng sadhâjâ. Kendaraan bânnya', sepeda motor bânnya', pas èpalaon, ta' ceremmet. Alhamdulillah. Kaulâ sadhâjâ sè ampon ghâtè, adhingghâl karèpodhân, adhingghâl kawâjibhân, È sa'at mangkèn, moghâ-moghâ kèngènga barokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat sareng salam moghâ tettep èkarsa'aghina dhâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto kasokanna keluarga, keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Huda. Abdhina èonjhâng hol. Ta' onèng jhâ' èsoro pangajiân. Artèna jhâ' sakèngnga Kè Mukhlas ta' aparèng undangan, èfoto undangan ghâpanèka. Sakèng ta' èfoto, ta' ngartè. Sangghu hadir hol malolo. Hadir hol èngghi biyasa. Ternyata soro pangajiân, abdhina ta', anu, ta' bisa ca'-kaca'. Tinggal jhâ' kajâ èngghi. Ta' osa abit-abit jhâ' orèng ta' onèng sakalè. Èngghi cokop 3 jam satengnga nèka. Mara jhâ' la ta' bisa. Sè maambu ta' bisa. Tinggal 3 jam satengnga korang, ghi. Saè, sampèyan sè korang, kaulâ manjheng tetter nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on èdhi para seppo, para kèyaè, para afadil, para habaib, al-ahibba fillah sadhâjâna. Arapa sè èkasokanaghi, sè èkasokanè sareng keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Huda ka'dinto. Abdhina maso' dâ' ka'dinto kagum. Kagum dâ' bâdâna madrasah è ka'dinto. Sè usia haul ka'dinto ampon 31 taon. Usia haul. Tapè usia madrasah abdhina ta' onèng. Yèktèna ka'dinto 31 taon ka'dinto ampon la abit, ghi' ètambâi berdirina madrasah sareng bâdâna masjid, ka'dinto aropa'aghi man fataha hadzihid dar. Pasèra sè abâbât alas tana palangghârân, Bâjâ Kholid jhughân sareng para bhuju'. Para bhuju' ka'dinto lambâ' ngadhebbhi orèng-orèng sè bâdâ è ka'dinto, ngadhebbhi padâna bâdâ è dâlem pasar. È dâlem pasar nèka napa-napa orèng ibâdâ sadhâjâ, bhunten. Para ponapa, para pembâbât alas ka'dinto maso' ka tana Madhurâ, orèng Madhurâ nèka ghi' buddhâ. Tèngkana ghi' buddhâ, lalakonna ghi' buddhâ. Kadhibi'. Bâkto para wali maso' ka tana Madhurâ, kadhibi' namong wâ'-duwâ'ân sareng rajina, abâbât alas tana Madhurâ, ponapa bisa Islam sadhâjâ? Bhunten, ghi' buddhâ sadhâjâ. Tèngkana tèngka buddhâ. Ponapa langsung èajhâk ka Islam? Bhunten. Ponapa langsung èajhâk asolat? Bhunten. Ta' kèra langsung èajhâk asolat, ta' kèra endâ'. Mè' ta' endâ', jhâ' rèng-orèng buddhâ nèka ta' osa manjheng, ta' osa aruku', ta' osa asojud, cokop toju' ngobbhâr mènyan. Ghi' bâdâ nèka sè ngobbhâr mènyan. Ghântè dupa ro'om. Ro'oman kèmè bi' mènyan ghellâ'. Nah, ro'oman dupa. Èngghi, Bu, mènyan. Sampèyan onèng mènyan Jhâbâ? Mènyan Jhâbâ sè model anu, model anu ghi' sè langaè, napa? Cè' pon rèng kaju' nèka cur kathak. Onèng cur kathak sampèyan pon aghâbây anu, bulâ gellasan ghâ, ngangghuy nèka, sennèng-konèng ghâ sè ètotok. Pas terros bulâ ghâ pas ègellas. Pas ègellas pas èadhu mennangan biyasa. Lako kaulâ nèka lambâ' sè sennèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah lambâ' ghi' buddhâ, ponapa langsung èajhâk ibâdâ? Bhunten, ta' kèra endâ'. Kadhi napa? Lalampana ècatet è dâlem sejarah, lalampana Sunan Giri. Sunan Giri abâbât tana alas Gresik, nèka sè èadâ' sè èlampa'aghi orèng sekitar Sunan Giri, nomer sèttong nèka Aparèng dhâ'ârân dâ' orèng sè lapar, aparèng kalambhi dâ' orèng sè abhângkang, aparèng dhungket dâ' orèng sè ta' bisa ajhâlân. Bânnè langsung ibâdâ, èparhatènè, èladhinè. Saamponna èladhinè, buru atoro'. Sarrèna atoro', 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 pas terro dâ' èlmona Sunan Giri. Sanèka carèta. Mbah Mutamakkin Jepara nèka lambâ' atokar, atokar bi' lap-kèlap. Atokar bi' lap-kèlap ngangghuy kerrès. Ongghâ ka attas manara aperrang, lap-kèlap buru, tako'. Sampè' samangkèn è tanana, è tanaèpon Kèyaè Mutamakkin, Mbah Mutamakkin, sampè' samangkèn adâ' lap-kèlap sè bâdâ ghâludhuk. Artèna mon lap-kèlap ta' toman dâpa', ghâludhuk kennengnga laèn. Kèng sowarana dâpa' dâ' Jepara, gitu. Èngghi. Akhèr orèng takerjhât, "Mbah, ma' bisa sampèyan aperrang bi' lap-kèlap, lap-kèlap kala? Hebat sampèyan." Napa jâwâbhân Mbah Mutamakkin? "Bânnè sèngko' sè hebat. Sè hebat rèya dzat sè aghâbây sèngko'." Kadhi napa, Mbah, mon terro kennalla? Ayu atoro', èajhâri mandi. Sampèyan èajhâri mandi, èajhâri notop aurat. Samponna èajhâri notop aurat, pas èajhâk abhâjâng. Èngghi. Mangkèn la bhâjhrâ mon orèng kadhungdhung saè. Lerres, Pa'? Torè, Ibu, jujur. Sampèyan ajilbaban nèka taon sanapa? Ta' kèra bu lambâ'. Kulè sè enga' kulâ, orèng binè' ajilbaban nèka molaè taon 90. Lambâ' ta' ajilbaban karo akodhungan, kodhung èangghuy obu èkatèla', lè'èr ghenna'. Kadhâng-kadhâng è bâbâna lè'èr kennengnga so'-soso'. Èngghi bhunten. Mala samangkèn ghi' karèna seppo, ghi' bâdâ ngarapo seppo nèka. Kadhâng entar ka tanèyan ngala' kaju tono, ta' akalambhiyân. Bâdâ, bâdâ. Adâ, ghi' bâdâ. Ontong seppo. Mon paraban ruwet. Mon pas bâdâ paraban karo akalambhiyân, ta' akalambhiyân karo asampèran malolo ghân bujel, kulâ yakin è adâ'na roma nèka bânnya' warung kopi. Arapa? Nongkrong sambi ngabâs. Èngghi. Akhèrra, la perubahan-perubahan ka'dinto bhuto bâkto. Bu lambâ' sadhâjâna kèyaè terro orèng binè' ta' èkatèla' lè'èrra. Terro, tapè ghi' ta' dâpa', ghi' ta' jhâjhâk. Akhèrra taon 90 buru kennal jilbab. Bânnya' ajilbaban, karna dât-ngodâdhân ajilbaban, akhèrra rèng seppo noro' ajilbaban. Sajârâ. Artèna bânnè pas langsung èajhâk. Mon lambâ' èajhâk atahlilan, ponapa jhâng-lanjhâng kadhi mangkèn? Pas mangkèn kan lanjhâng buwâna, dâpa' dâ' man-ghiman. Astagfirullahaladzim ta' cokop. Ètambâi li wali walidayya. Lil muslimin wal muslimat. Ahlil kubur lil muslimin wal muslimat. Kan sè palanjhâng. Apa-napa? Èngghi malè abâ' nèka nyo'on raksa ka Allah. Sèra sè aparèng kakowadhân? Allah. Sèra sè aparèng ruwet? Allah. Sèra sè aparèng kaghâmpangan? Allah. Sèra sè aparèng rejhekkè? Allah. La pahèbhâdhi sè alako. Ompama orèng soghi nèka marghâna pellona, kuli bangunan soghi kaadâ'. Buktèna bhunten kan sè soghi mandhârâ. Èngghi. Ompama marghâna alako 24 jam, 24 jam alako malolo, tè-ghântè bi' binèna, tantona sè soghi kaadâ' toko Madhurâ. Totop. Toko Madhurâ èlarang mokka' 24 jam, akhèrra ghântè. Toko Madhurâ bukka' 25 jam, libur hari kiamat. Terros, ghi. Ompama lako orèng sukses karna lakona, nèka karna kacerdasanna, karna pènterra, tantona sè soghi kaadâ' nèka dosen, karna ghuru ngajhâr. Ngajhâr orèng sopajâ cerdas adhâghâng. Ternyata sè soghi sèra? Morèdda. Halo? Marghâna ahli ibadah. Oh. Ompama marghâna ibadah, orèng nèka karna ta' war-kalowar dâri masjid, ibadahna adreng, tantona sè soghi nèka mu'adzin sareng bilal, èngghi. Kenyataan, soghiân khotib, tadâ' pinda masjid. Èngghi. La pèpèlaghi bâdâ santrè ompama. Santrè Nurul Huda, omorra padâ, lakona padâ. Lerres, ghi? Omorra padâ, lakona padâ, kennengnga padâ nyaman. Sè èjhuwâl padâ, hasèl mè' bisa ta' padâ. La kènto karsana Allah, èpèlè. Kadhâng sè ta' cerdas soghi kaadâ'. Bâdâ tadâ' nèka? Mandhâr sè laèn soghiyâ sakalè. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi ka'dinto lalampana para wali ka'dinto aladinan ommat. Palèng hebat naghârâ. Sadhunnya palèng hebat Indonesia. Torè nyarèyaghi naghârâ kèma sè bângal enga' Indonesia. Korupsi rombongan. Sampèyan onèng, Bu'? Pertamina nèka korupsi 1.000 triliun. Nèka mon sampè' 1.000 triliun, ngala' satriliun bhâi. Kabelli cendhul, ta' kèra bâ'â Kedungdung, karna èkèrèm ka Sampang. Kaulâ sè mèlo kaadâ'. Mon Kedungdung ojhân, rampènang ojhân, yap-siyap. Kèng alhamdulillah, è compo' kaulâ neng Kajuh nèka, alhamdulillah, banjir nèka è bâbâna dipan. Èngghi jhâ' dipanna ojhân rajâ, ongghâ polè, ojhân rajâ, ongghâ polè, dipanna sè ongghâ terros. Nèka lalampana para wali èajhâri orèng ghâni' sakola. Ponapa sè èlampa'aghi sareng para wali? Sè èlampa'aghi sareng para wali, ponapa sè èlampa'aghi sareng Kanjeng Nabi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau tamassaktum bihima, taraktu fikum amraini, lau tamassaktum bihima, lan tadillu abadan." Al-hadis, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ka'dinto adhingghâl duwâ' parkara. Lamon ètoghuwi duwâ' parkara ka'dinto, ta' kèra kasasar, sampè' bilâ'â saos ta' kèra kasasar. Para ulama ka'dinto adhâbuwâghi Al-Qur'an sareng hadis. Èngghi, pas bâdâ peneliti, peneliti nèka teppa' ka orèng gereja. Kanjeng Nabi nèka bânnè ghun coma adhingghâl Qur'an sareng hadis. Mangkana amroini ka'dinto mubham. Ponapa amroini ka'dinto? Mara gereja nètènè ka'dinto ca'èpon gereja, ghi. Tapè bâdâ bhendherra jhughân. Ca'èpon gereja, Kanjeng Nabi ka'dinto adhingghâl akhlak, adhingghâl rahmat. Rahmat ka'dinto kasih sayang. Akhlak ka'dinto lalampana Islam. È bâkto orèng kafir Quraisy ka'dinto akhlakka ta' ro-karowan. Èngghi la biyasa. Ponapa? Sejarah ampon nyatet, "Kaifa halul Arab qoblal Islam? Kanu yaqtuluna auladahum wa yudfinuna banatihim khasyatal imlak." È bâkto zaman jahiliyah nèka, orèng Arab nèka yaqtuluna auladahum, biyasa matè'è ana' lakè'. Wa yudfinuna banatihim, ana' binè' èpatè'è. Dhâddhi, mon bâdâ orèng dâteng dâri padang pasir, nèka ètanya'aghi, "Dâri dimma?" "Matè'è tang ana'." Sanèka. "Dâri dimma?" "Tang ana' bâri' sè lahèr, roh, binè', bi' engko' èbhendhem." Biyasa. Apa-napa? Karna ka'dissa' ampon tradisi, mon sampè' odi' ana' sè anyar, akhèrra dhâggi' ana' sè la bâdâ tako' ta' bisa ngakan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng seppo kèng kabâtèr ana' ghu'-agghu' ta' bisa ngakan, berarti ghi' bâdâ rè-karèna jahiliyah. Èngghi. Ampon neng ka'dinto padâ. Lambâ' orèng Buddha nèka mon sampè' satengnga taon ta' dik ojhân, nèka ènyarèyaghi binè', rèng binè' sè palèng raddhin, paraban sè palèng raddhin, kodhu èsabâ' è lapangan, èpamatè. Setro napa? Setro toron ojhâ'. Sampè' sanèka. Mangkèn la olatè film Syekh Siti Jenar sareng Sunan Kalijogo. Bâdâ? Bâdâ carèta nèka? Bâdâ. Karena tèngka-tèngka jahiliyah èangghep bhendher ka'dissa' lambâ'. Èangghep bhendher, matè ana' lakè' èangghep bhendher. Karena ghi' ta' onèng dhusa. Ana' binè' èbhendhem dhi'-odhi' èangghep bhendher è bâkto ka'dinto karena èangghep ta' dhusa. Akhèrra èlampa'aghi akhlak-akhlak Islam sampè' sadhâjâna karaja'an-karaja'an nèka tundhu' dâ' ka Islam kalabân ngalampa'aghi akhlak Islam. Èngghi. Lah sanèka bânnè pas langsung abhâjâng, ta' kèra endâ'. Wah, dâteng rombongan. Orèng perpang alako nyellep, orèng ghi' alako bangunan, buru adzan, èodâk. "Ayo, ayo, sè abhâjângnga." Ta' bâdâ jemaah kompor sè ghut ngèbâ kompor ka masjid. Bâdâ ghi? Abâ' engkèn ghâllu. Orèng Indonesia nèka sè èajhâk asolat, adzan langsung hadir nèka ghi' malarat. Kadhâng ghi' ngantos adzan. Mon ghi' ta' adzan ta' mangkat. Mangkana bi' rèng po-seppo èmaos ghâllu. Naos napa? Bânnya' red-wèredhân ji-pojhiyân. Sampè' ji-pojhiyân nèka ca' Madhurâ, "Nabi Sulaiman soghi," èngghi kan? Mèlè dhuli abhâjâng. Mèlè dhuli mangkat. Adzan ta' langsung iqomah, ghi' èantossaghi ghâllu. Maos napa? Bâdâ maos napa? "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Mèlè dhuli mangkat. Mon langsung adzan, adâ' jema'ana. Sajân mon sobbhu, mon ta' èpalanjhâng. Èngghi. Sè adzan nèka, sè ngimami nèka, adâ' ma'mumma kèya. Pas maca kunut kadhibi', sèra sè ngèdingngaghi, adâ' orèng. Mangkana èpalanjhâng sareng para ulama nèka maos, "La ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum." Kadhâng maca, "Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta." Nèka èmaos 40 kalè. Èngghi. Mèlè dhuli dâteng sè ta' u-jhâu. Malah neng tradisi Islam nèka tadâ' jidur. Bâdâ napa jidur nèka? Jidur nèka karo bâdâ neng Indonesia. Mangkana Indonesia nèka saè. Abâ' kaulâ sadhâjâ odi' neng Indonesia nèka kodhu asokkor. Èngghi. Korupsi rombongan. Torè jhâjhâl. Naghârâ kèma sè bângal korupsi nga' Indonesia. Pertamina, Garuda, PLN. Napa polè? Wah, napa kalau rombongan la bâkal tombuk sama aja gitu. Rombongan, korupsi rombongan, jhâjhâl. Naghârâ kèma sè bângal korupsi nga' Indonesia. Ta' bângal. Torè Singapura sè ngoca' naghârâ soghi, torè Amerika sè ngoca' naghârâ palèng napa? Naghârâ adikuasa. Jhâjhâl korupsi nga' Indonesia. Ronto naghârâna, ronto ekonomina. Indonesia korupsi rombongan triliunan. Ra'yat ghi' bisa pi-kopiyan ko'-roko'an. Èka buktèna. Karna apa-napa? Èrabâdhi sareng para ulama, èrabâdhi sareng para wali. Panjhennengngan nèka sèngkèn sè hebat panjhennengngan nèka rajâ sadhâkana. Bu, nèka cè' pon kèyaè. Dhi kèyaè toman aberri' keterangan ka abdhina, pas kalerressan kaulâ maca kètab. Nyamana kètab Syajaratul Ma'arif. Neng kètab nèka èterrangngaghi hasèlla bhumè nèka bâgi tello'. Hasèlla sabâ nèka bâgi tello'. Sapertellon partama kaangghuy nafkah, kaangghuy èngon. Sapertellon nomer duwâ' nèka kaangghuy sadhâka. Sapertellon nomer tello' nèka kaangghuy biaya sè namana polè. Pasèra orèng sè ngalampa'aghi kènto, insyaallah hasèlla salamet ghântheng. Andi' orèng ècapo' bâlâng, nèka ta' ècapo' bâlâng. Andi' orèng èkakan tèkos, nèka salamet dhâri tèkos. Jhâjhâl mon ta' parcajâ. Dhâddhi bâgi tello', sapertellon pertama nèka èngon, sapertellon nomer duwâ' nèka biaya, sapertellon nomer tello' nèka sedekah. Orèng Indonesia rajâ sedekana. Mon bâdâ orèng dâpa' omor, rombongan asedekah. Mon bâdâ orèng sakè', nyandhâ'. Bâdâ orèng dâpa' omor, alalabât. Bâdâ orèng ato-manto, abubu. Akhèrra rajâ sedekana. Èngghi. Ta' osa catet, pon. Jhâ' rèng la bâdâ. La bâdâ jatana. Nèka bhâjrâna orèng Indonesia salamet. Sè bingong sèra, sè bingong orèng soghi. Mon tanana andi' 200 lokkè', nèka mon kadhung kalowar sapertellon, nèka ollè bherrâs tello trek. Mangkat ta' mangkat sedekana? Ta' kèra ca'na sèra. Tello trek. Tong-sèttongnga trek 5 ton. Kalè tello', 15 ton. 15 ton bherrâs èsadeka'aghina. Kaulâ terro nyong-arobâna ghi' morèng. Èngghi mon sakonè' sapertellon bisa èbâgi, terro mola soghi sakalè. Ta' kèra bâdâ, mangkana sè tennang nèka orèng Madhurâ. Ta' tennang, tennang, ta' tennang, orèng Madhurâ. Tennang, 10.000 kellar odi' samènggu kok. Ma' cokop, cokop. Jhâ' rèng neng paghâr bânnya' ghângan. Èngghi bhunten? Torè congo' bâkto peristiwa Covid, Corona. Bâkto peristiwa Corona, orèng sè bâdâ è Jhâbâ toron ka Madhurâ. Èngghi bhunten? Ngampong ngakan ka rèng Madhurâ. Èngghi bhunten? Ngampong ngakan ka embana, ka bapa'na, ka rèng towana, èngghi. Pèssèna la ta' aghuna, pon. La tadâ' bat-hebat rèng soghi bâkto kènto, neggu' pèssè bâbânnya'. Ta' bisa hajji. Apa-napa? Èlarang ghi' Mekka, ta' ollè bâdâ orèng nerbang. Ghi' ta' mangkat, seppè. Ponapa tadâ' orèng atawaf? Pagghun bâdâ, karna sabellum lahèr Ka'bah, nèka la ampon lahèr Baitul Ma'mur. Dhâddhi la bânnya' sè atawaf, pon. Èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi èrabâti para wali. Kaulâ panjhennengngan èrabâti orèng sè abâbât alas tana ka'dinto. Torè ghi' jahiliyana orèng Kedungdung. Tèghâl, jhâ' kaulâ mompong dâ' Kedungdung. Kaulâ karo pangajiân dâ' kènto, Pa'. Lobâr pangajiân molè. Sèra sè ruwet? Kè Muhammad sareng Ra Agus sè ruwet. Kaulâ ta' ruwet sakalè, molè la molè kaulâ. Nah, è kènto sè ruwet, arowa acara madân-bâdân, koy. Molè kaulâ. Èngghi. Torè orèng Kedungdung lambâ' asarongan. Napa nga' mangkèn? Bhunten, mangkèn asarongan theng-ghântheng. Mala sarong terbaru mangkèn nèka batik. Asarongan lambâ'. Ta' kèra sarongan ghântheng, cèng-nyèngcèng para' dâpa' ka to'ot. Ghâman sè tegghu' maso' ka dâlem sarong, lerres. Ta' mon samangkèn, ghâman la molaè ngorangè, èngghi. Ghi proses. Nèka barokana man fataha hadzihid dar. Barokana orèng sè abâbât alas. Mangkana orèng-orèng sè abâbât alas nèka sama sakalè ta' kèra mèlè kennengngan saè. Sè èpèlè palangghârân. Ompama soro mèlè, nyamanan neng palangghârân napa neng Sampang? Sampang, Bu, kotta kèsa. Èngghi sataon sakalèyan. Bân arèna. Torè bitong, arghâna toko è Girembong. Pas bhândhingngaghi è kènto, è palangghârân nè, lan-jhâlân nèka. Sè lastarè èaspal, èlastarè ècor sareng rombongan sè èpimpin Kè Muhammad. Èngghi, cor swadaya kan èngghi. Oh, mantep nèka coran. Ta' nambâ kèro sè dâlem. Nèka. Èngghi. Pas oladhi, arghâna abângon toko è jhâlân nèka. Pas bhândhingngaghi toko neng Sampang. Modâ'ân kèma. Modâ'ân Kedungdung. Larangan è Sampang, karna è Sampang rammè. È kènto rammè polana bâdâ konjhângan. Mon adâ' konjhângan jhâ' kadhibi' è kènto. Tako' bâdâ orèng agoncèng. Agoncèng, agoncèng, sèddheng èkatè'è, tolè ka budi, pas rata mowana. Acong-pocong la ka saè. Mabâ komidi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka èrabâdhi, ta' kèra mèlè kennengngan sè saè, tapè kennengngan kholwat, kennengngan seppè, kennengngan orèng-orèng sè ghi' jahiliyah. Èladhini. Èladhini ghânè' sakonè'. Mala mon ta' èladhini, nèka bahaya. Pernah kejadian. Allah yarham Kè Matruki. Kejadianna Kè Matruki, Allah yarham Kè Matruki lè-pellè. Nèka sèttong tempo bârâ' na'-kana' kènè' ngatèla' orèng, èngghi orèng satengnga tobu mandi. Mon mandi kan sè kan dâ'-eddhâman ka bâbâ. Kardu bâdâ è attas. Bâkto mandi nèka abângkang molos, lakè'. Kan osom kan nèka lambâ' kan? Mandi bângkang molos, kalambhina èsabâ' neng kardu, èsabâ' neng ghâr-langghârân, èsabâ' kalambhi sarong kabbhi èsabâ' pas toron mandi. Marè mandi aodu, marè aodu pas ètegghu' palanangnga. Sedheng palanangnga ètegghu' bi' na'-kana' kènè' èteggor. "Tè, bhâtal, Tè." Cè' rèng lambâ' ghi' jahiliyah ghi' ta' onèng. Akhèrra ngoca', "Bhâtal, bhâtal apa jhâ' tang dhi' dhibi'?" Ta' tarèma, akhèrra nompo dâ' kèyaè. "Bhindhârâ, ngajhâri napa sampèyan? Kaulâ negghu' palanangan dhibi' bhâtal." Uh, pala. Nèka dhâbuna kèyaè, mon èjâwâb bhâtal, ambu sè abhâjâng. Mon èjâwâb ta' bhâtal, bhâtal. Akhèrra sareng kèyaè sanèka. Sanèka, Tè. Mon negghu' nèka ghânjhârân sèttong. Mon ta' negghu' ghânjhârân duwâ'. Pèlè, sèttong napa duwâ'? Ghi duwâ', jhâ' tegghu'. Karna alèmma. Karna alèmma para ulama, aladinan orèng nèka bânnè sakadâr aladinan, tapè ngangghuy persemmon. Persemmonna, orèng lambâ' jhâ' toju'an tas bhântal, dhâggi' temmo budun. Apa-napa, ma'lè ngajhâri kennengnga sèra, jhâ' sabâ' dhâddhi kennengnga bângkong. Kan sè ghânto tojjhuna. Bâdâ hadissa, bâdâ nèka. Jhâ' toju'an neng bâng-labâng, tampangan, kan sanèka. Kalowar sakalè, maso' sakalè. Jhâ' pas è nga-tengnga'anna labâng, kan sanèka. Apa-napa? Aganggu orèng lèbât. Bâdâ hadissa, bâdâ. Apa-napa? Èngghi ta' osa hadis, lambâ' karo adhâbu jhubâ', bhâghus ollè. Nèka, sederhana. Kadhâng-kadhâng orèng ta' ngartè kissa. Ngèdhing keterangan ngaraneng pangajiân. Sapè sèttong akorban khusus orèng pètto'. Nèka pas alapor dâ' bhindhârâ, maklum santrè. Ghi' bhuru marè mondhuk. Bâdâ tatangghâna atanya, "Kadhi napa hokomma?" Mangkèn ghi' mokka' kètab, embo. Kèng ghâjâ kissa mokka' kètab. Sanajjân kalèro, ta' kèra èsala'aghi bi' sè è adâ', ta' onèng kèya kissa. Mokka' kètab, oh, ta' ollè, sapè sèttong nèko orèng pètto'. Bâh, burung kaulâ sè akorbhâna ka sampèyan, bhindhârâ. Kaulâ akorbhâna ka laèn bhâi, jhâ' rèng bâllu' ta' bisa. Dâpa' dâ' kèyaè, ollè bhunten bâllu' kèyaè, ollè. Mantep. Nga' nèka sè kèyaè. Akhèrra tolès sareng kèyaè, "Sèra'an?" "Kaulâ, Kèyaè." "Polè?" "Binè kaulâ." "Polè?" "Ana' kaulâ." Nomer 1 sampè' nomer 6. "Oh, cocok. Ollè bâllu' nèka." Sè dâ'-ngodâ'ân, sè nèka, sè dhi-budhi nèka sèra nyamana? "Nèka, Kèyaè, nyamana." "Omorra sanapa?" "2 taon." "Lah, nèka nèser." "Mè' sanèka, Kè, ta' bisa ongghâ, ta' bisa noro' rombongan, mong adâ' dhâk-ondhâghâ. Bherri' dhâk-ondhâk ta' dhugghâ." "Napa dhâk-ondhâk, Kèyaè?" "Embi' sèttong." Wah, koca'na bapa', "Napa polè sèttong? Kor apolong sakalowarga. Mako tello' èngobângngaghi, nah." Ollè tello'. Halo? Jhâ', kan? Nèka cerdassa para ulama, bhunten, ta' èghighiri. Ta' èpanglo langsung, bhunten. Mon èghighiri, orèng Papua ta' kèra maso' Islam, Pa'. Orèng Papua ta' kèra maso' Islam mon èghighiri. Hobbina orèng Papua nèka padâ sareng orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ nèka hobi ngobu sapè. Orèng Papua nèka hobi ngobu bâbi. Sajân bânnya' bâbina, sajân adhârâjhât neng Papua nèka. Bâdâ orèng maso' Islam, tapè pagghun ngobuwâ bâbi, ètorot. Akhèrra èajhâri, marè aladinan bâbi, kodhu mandi. Mandhina pèttong kalè, dhâggi' campor tanana, campor aèngnga sala sèttong bi' tana. Karna èkalako bân arè, èkalako bân arè, akhèrra ambu sè ngobu bâbi. Èngghi pendhet. Mon èsoro ambu dâ' lakona, larat. Laonan. Èngghi. Nèka bâdâ carèta, rèng seppo nèka, rèng seppo abdhina nèka ghâdhuwân kanca è Sorbhâjâ, lebur nom-ènoman, mabuk bisa. Dhâddhi sèttong tempo amaèn, nyamana maèn ka kanca, amaèn, bhunten ta' anggep sabuk-mabu'ân. Bâdâ butol è attas mèjana, akhèrra sabâ' è bâbâ. Karna katamoyan rèng seppo, èpatoron ka bâbâ, ka bâbâna mèja. Samponna èsabâ' bâbâna mèja, ampon, sèttong tempo amaèn polè. Amaèn polè bhunten sa-gessa sakanca'an. Ta' gessa masalah nom-ènoman bhunten. Akhèrra homer apinda, butol gessa apinda. Apinda satè'èng jeddhing. Bâkto rèng seppo dân kaulâ ngamponga jeddhing, ternyata bâdâ è satè'èng jeddhing. Ampon la todus polè nèka, akhèrra la tadâ' sakalè butolla. Butolla tadâ' sakalè. Sedheng rèng seppo amaèn, ternyata orèngnga tadâ', perpang kalowar nom-ènoman. Dâteng perpang bâceng bâuna. Akhèrra la todus polè, "Ya, engko' la marè nom-ènoman atemmo bi' ustad." Rèng seppo kaulâ ghi' ustad lambâ'. Atemmo bi' ustad todus. Akhèrra pas ambu sakalè. Èngghi. Mon èlang-lang ta' bisa, Pa'. Orèng perpang lebur nyabung. Èngghi. Lang-lang ngamok. Kadhi napa carana? Pèsa dâri kancana, ajhâk jhâr-kalènjhâr malolo, ajhâk konjhângan malolo. Akhèrra dhâgghâr sengka ta' temmo bi' kancana. Èngghi. Ponapa ambu lakona bhunten. Karna lambâ' bâdâ orèng wali nèka nyamana Panji Laras. Panji Laras nèka napa? Kaahlina Panji Laras nèka ngaddhu ajâm. Ajâm napa'a bhâi ètegghu'i Panji Laras, èyaddhu, mennang. Sanaos ajâm ghâng-mangghâng. Ajâm lakè' ghâng-mangghâng, ètegghu' Panji Laras, èyaddhu, mennang. Bân èyaddhu, mennang. Akhèrra terro dâ' èlmona Panji Laras. Sedheng terro ka èlmona Panji Laras, èngghi èajhâk abhâjâng. Èajhâk mandi, èajhâk abhâjâng, cabo ambu. Sengka kèya, èngghi. Kènè' kadhâggi' bisa molat, Bu'. Bisa molat mon atemmo bi' kancana. Bu', bâdâ orèng ratona nyabung, nyabung ajâm. Atobhât ambu pas ongghâ hajji. Ampon la atobhât la saè. Sedheng la saè, ampon. Hebat pon. Ternyata sèttong tempo la abit sè molè dâri hajji, asojud pas dhâgghâr 2 jhâm. Asojud ta' rè-marè è langghâr 2 jhâm. Bhunga sè binè', "Adhu, tang lakè la obâ. Asojud dhâgghâr 2 jhâm." Akhèrra karna nèser abit ghâllu sè asojud, èentarè bi' sè binè'. Ternyata sè lakè' nèka asojud è attas langghâr, è bâbâna langghâr perpang ngaddhu ajâm. Nèka nyamana molat. Èngghi, Bu', sampèyan poron aghâdhuwân manto bekkas atatowan, bânnya' tatona, nah. Pas kopèngnga bekkas tèng-antèng, poron sampèyan andi' manto. Tèngkè la tobhât. La bhâghus, pon. Poron. Apa napa mè' ta' poron? Tako' molat. Mangkana molat nèka biyasana nèka dâ' orèng-orèng sè saè nèka po-ampo molat. Dhâddhi abâ' kaulâ sadhâjâ adreng ibâdâ kènto karna Allah. Manabi adreng ibâdâ karna soghina. Bâdâ nèka orèng soghi bân asolat pokol 3 malem sampè' pokol 8 pagi. Ghenna' sareng duhana. Soghi, niyadhâ ponapa? Ta' onèng. Èpangghidhâ sedheng la bangkrut. Orèng soghi nèka bangkrut, sadhâjâna mobil èsita, roma èsita, sè ta' èsita karo langghârrâ, akhèrra nenneng è pangkèngnga langghâr, ta' war-kalowar sampè' ta' asolat Jum'at. Berarti sè ibâdâ bâri' polana tako'. Bâdâ polè sè abu ibâdâ malolo ta' obong-tobong. Wah, solat tahajjud bân malem. Karna mèskèn, bâdâ Jakarta. Alako Jakarta karna mèskèn, asolat tahajjud bân malem. Èngghi, mala nèka ngoca' ka kaulâ, kaulâ amaèn. Nèka bânnè rasan kanca kaulâ nèka. Ngoca', "Engko' lambâ' bân malem Jum'at ta' bâng-tobâng ziarah dâ' makam Sayyid Husin bin Abu Bakar Al-Idrus, makam luar Batang. Ta' bâng-tobâng." Kaulâ amaèn parpang soghi, dâina la celleng, pon. La bânnya' sè tahajjud. Acarèta nèka bi' kaulâ ètanya'aghi, "Mon samangkèn, Ji, sanapa kalè mon ziarah dâ' luar Batang?" Ternyata jawabanna, "Kèngèng 2 taon la ta' ziarah, jhâ' la soghi." Dhâddhi bâdâ orèng sè ahli ibadah ka'dinto karna abâ'na mellas, bâdâ ahli ibadah karna abâ'na tako' mèskèn. Ra-kèra kaulâ bi' sampèyan maso' sakemma'an? Halo? Moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan adreng ibadah, anteng ibadah, bânnè karna marghâna dhunnya. Èngghi. Odi' senneng otabâ sossa, jhâ' man-toman adhingghâl solat, karna kaulâ panjhennengngan ta' aghâdhuwân kakowadhân, sè aparèng kakowadhân kènto Allah. Pasèra sè araksa'a rajina panjhennengngan? Pasèra sè ajâgâ'â bhâdhânna sampèyan? Pasèra sè ajâgâ'â pottrana sampèyan? Mon bânnè karna abâ' nyo'on raksa ka Allah, nyo'on benteng dâ' ka Allah, bilâ samponna solat awirid. Jhâ' tinggal wirid, Pa'. Karna wirid nèka tamaso' benteng, abâ' nyo'on raksa ka Allah, nyo'on salamet ka Allah, nyo'on kalowarga salamet ka Allah. Kalowargana salamet, romana salamet, dhunnyana salamet. Korang hebat ponapa orèng Amerika? Ghi' korang bhâjjhrâ. Korang hebat ponapa orèng Amerika? Romana artis Hollywood. Artis Hollywood nèka sabbhân kamar bâdâ fire detector. Dhâggi' mon bâdâ apoy, bâdâ kokos bhâi, ta' osa apoy. Kor bâdâ kokos, nyembur aèng. Kor bâdâ kokos, nyembur aèng. Depan halaman rumah bâdâ tower hidran. Hidran nèka mon la èbukka', nyombher aèngnga. Sè mokka' nèka biyasana damkar, pemadam kebakaran. Nèka mon la èbukka' pemadam kebakaran, nyombher. Korang hebat ponapa? Orèng Hollywood, orèng Amerika. Èngghi, orèng California, korang hebat napa? Tingkat keamanan tingkat tinggi, tingkat keselamatan tingkat tinggi. Tapè sedheng bâdâ katonon, adâ' sè nyombher, hidran ta' aghuliyân, lobâr. Èngghi. La sampèyan samangkèn èdingghâl compo'. Hadir dâ' kennengngan ka'dinto. Sèra sè ajâgâ? Aghâdhuwân satpam sampèyan? Bhunten. Nyo'on raksa ka Allah, nyo'on salamet ka Allah. Kasaèyan kasalameddhân nyo'on raksa ka Allah. Mangkana saampon awirid, èajhâri awirid rombongan. Nèka karo bâdâ neng Indonesia. Neng Indonesia nèka karo bâdâ neng Nahdlatul Ulama. Torè sampèyan è Mekkah. Bâdâ awirid marèna solat. Wang-sèwang. Moghâ-moghâ panjhennengngan ètakdir sareng Allah, panjhennengngan sadhâjâ ètakdir sareng Allah ziarah Mekkah Madinah. Amin. Amin. Sè aminna nyarèng, moghâ-moghâ mangkat bulân Takèpè'. Wah, bânnya'. Adaptar mangkèn. Haji Furoda, Haji Furoda, adaptar. Moghâ-moghâ ètakdir sareng Allah sadhâjâna. Lah, dâpa' kèsa, awirid, bhunten. Èajhâri awirid. Areng-bhâreng, sabbhâr. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanapa kalè? Subhanallah, subhanallah, sanapa kalè? Alhamdulillah, alhamdulillah, sanapa kalè? Allahu Akbar, Allahu Akbar, sanapa kalè? Apal, èkelap. Mako kadhibi' dhâddhi awirid kadhibi'. Jhâ' ngantos rombongan, mon la apal sanèka. Afdalu dzikri qaulu la ilaha illallah. Sanapa kalè? Ta' padâ. Bâdâ sè 33, bâdâ 50, bâdâ 100. Èngghi. Biyasana mon sè 33 nèka, otabâ sè 15, bâdâ sè 15. Kènè' kothèk bi' tuan rumah, ikhtisar. Pasèngkat tahlilla nèka kan. Lah nèka bhâjrâna abâ' kaulâ sadhâjâ odi' neng Indonesia ka'dinto bânnè ghun coma membangun kesadaran beragama, tapè kesadaran berbangsa dan bernegara. Negara ka'dinto berdiri, negara Indonesia nèka berdiri kesepakatan, kesepakatan orèng Indonesia. Kesepakatan orèng Indonesia keluar Pancasila. Bâkto keluar Pancasila, ternyata orèng Kristen narèma, orèng Buddha narèma, orèng Hindu narèma. Islam èngghi cè' narèmana. Apa-napa? Karena sila pertama sampè' sila kalèma' nèka sadhâjâna bâdâ dalil Qur'anna. Èngghi. Èngghi malè abâ' nèka tennang. Lo, sampèyan ompama ademo dâri Kedungdung mangkat ka Jakarta, ademo korupsi, molèna ollè napa? Ollè otang. Negara ta' kèra aberri' ka sampèyan. Lerres, ghi? Cokop awèrèt dâri Kedungdung, ternyata terbongkar sadhâjâ korupsi, abukka' kabbhi, apèyadân, jân bânnya', jân sara. Tapè bhâjrâna orèng Kedungdung bisa ko'-roko'an pi-kopiyân. Bâdâ kopina, Bu'? Arghâna kopi ongghâ? Arghâna ghulâ ongghâ? Èdu'aaghina mandhâr kalèra mellè. Èngghi? Karna èbâghi tello', mon pertanian nèka èbâghi tello', dhâddhi èngon nèka karo ollè sapertellon. Mon sapertellon nèka, èngghi jhâ' nya'-bânnya', jhâ' rèng sapertellon karo ollè 2 juta. Ngakanè panyamanna èngghi sederhana. Lerres, ghi? Sè palang sè sossa nèka, orèng-orèng mangkèn nèka sè sossa nèka mon andi' otang dâ' pinjol, pinjaman onten. Sossa kadhibi', ghi. Jhâ' rèng ta' tot-patot bi' orèng. Sè kasaora ta' andi' aotang. Ghendheng napa cerdas nèka? Cangkolla bânnè, bhughâk. Jhâ' rèng sè kasaora tadâ' aotang jhâ' rajâ'ân kan bhughâng. Cè' pon rèng torjun. Èngghi mon amodel kodhu amodal. Amodel, HP terro neggu' Android, sè ghântengan, pèssèna pakèt data ta' andi'. Akhèrra kadhi napa? Mènta ka rèng towa la ta' èberri', aotang la ta' bisa, akhèrra ngèco'. Sè èkèco' napa? LPG. Bâdâ tadâ' nèka? Malèng LPG bâdâ? Malèng la'as bâdâ? La'as èkèco', èdâlâtènè ongghu. Marèna jhâ' rèng amodel, agaya. Mon amodel nèka kodhu amodal. Adhu, modal agaya, HP ghântheng pinjol, sè ètegghu' iPhone 16 series Pro. Èngghi bâkto sanèka. Kaulâ tomanè parèng orèng, Pa', iPhone. iPhone 15 Pro. Arghâna 21, sè èberri' orèng. Perpang sambutan neng acara NU, bi' kaulâ pas èghâbây conto, Pa'. HP sè èangkat. Parèng anu. Langsung ènger ibu-ibu. Oh, polana HP rèya. Ènger, pon HP ghân 21 juta. Èangghuy bi' kaulâ ngara ta' jhudhu, rosak. Akhèrra rosak èlaporraghi bi' kaulâ dâ' sè aberri', ya' HP-na rosak. Napa coma saberri'? Pakanna', pabâli, èghântèna sè anyaran. Lanjhâ' ko' ta' cocok bi' iPhone sè laèn bhâi. Alhamdulillah, akhèrra ollè Samsung lipat. Padâ tè-ngatè kèya sè alipet, tako' rosak kèya. Todus mon sampè' aserro du kalè. Aserro sakalèyan ghi' pendhânan lagi. Mon tello kalè, orèng nèka padâ kèr-pèkkèran. Mènta'a polè, mènta'a polè kan sanèka. Mon ka Allah, lebbi bânnya' mèntana sampèyan. Bilâ mèntana? Bâkto wirid rombongan mangkana para ulama ghento èajhâk rombongan ma'lè abâ' kaulâ sadhâjâ sèttong kasepakadhân kaangghuy marambhi masjid. Ibâdâ areng-sareng nèka padâna sareng istighosah. Istighosah nèka nyo'on raksa ka Allah. Ompama èparèngè musibâ, moghâ-moghâ musibâ sè ta' bahaya. Alhamdulillah, Sampang segghut banjir, è compo' segghut banjir, moghâ-moghâ ghi' kellar ngatèng dipan. Kaulâ mon sossa nèka mon banjir, mon santrè perpa'na molè sadhâjâ. Dhâddhi ngatèng dhibi'. Mon perpa'na bânnya' santrè, pè-apè kissa, ayo kèna ngakan Indomie ka roma, la dâteng rombongan sè bherri'in Indomie lakar. Èngghi santrè, èngghi. Mon santrè nèka èajhâk kèyaè, oke. Santrè mangkèn laèn bi' santrè lambâ'. Santrè mangkèn, santrè mangkèn nèka bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon pakon malolo dâ' pakanna ta' kèra bâli. Santrè mangkèn. Mon santrè lambâ', èajhâk aperrang lambâ' bi' para kèyaè. "He, kèna, ayo aperrang labân Bâlândhâ." Mangkat. Ta' èsiapaghi dhâ'ârân, bhunten, ngakan ta' èberri'. Santrè lambâ' nèka ghi' ta' andi' KTP, ghi' ta' andi' kartu anggota santri, ghi' ta' andi' kartu tanda santri, mangkat èajhâk aperrang bi' kèyaèna, mangkat! Mangkat! Mè' mennang, èngghi, jhâ' rèng la yakin kissa, èjhâsâ' sareng kèyaè. Napa sè èsambi? Bambu runcing. Sampèyan parcajâ, bambu runcing bisa mennang labân Bâlândhâ? Parcajâ sampèyan? Enten, kaulâ ta' parcajâ. Sampè' mangkèn kaulâ ta' parcajâ. Bambu runcing bisa lawan Belanda, ta' parcajâ. Napa jhâ' karo bambu runcing? Torè, sampèyan aghâbây mangkèn bambu runcing. Sampattaghi ka mobil potè kissa. Cè' kissa, kissa bhâi. Sampattaghi ka mobil potè kissa ghi. Mon mobil kissa potè leddhu', kaulâ sè aghântèna. Kèng mon mobil kissa èsampat bi' ngangghuy napa? Bambu runcing, pènyok, ghântè dhibi'. Karna lambâ' nèka karo abhândhâ bambu runcing, santrè karo abhândhâ bambu runcing. Ètegghu' bambu runcing sabâ' è adâ'na, sadhâjâna peluru Bâlândhâ lèbât kabbhi. Ta' teppa' sakalè, karna yakin sareng kèyaè malastarè ijazah. Ijazah napa? Mal-amalan, salamet, Cong, salamet kabbhi sè aperrang. Aperrang ngèbâ bambu runcing. Sanèka tok, nè. Lèbât peluruna Bâlândhâ. Pas èsampattaghi bambu runcing dâ' tèng. Napa nyamana tèng? Leddhu' tèngnga. Pas pesawat ghâgghâr. Pesawat andi'na Inggris, susu è Sorbhâjâ. Bât-lèbât sanèka sambi ngebom, sambi ngebom. Bi' Kè Abbas buntet. Kè Abbas lambâ' bânnè sè samangkèn. Sareng Kè Abbas buntet lambâ' morèdda Kè Hasyim Asy'ari nèka karo èpasanèka tok. Jatuh, sè ghâgghâr ka bâbâ. Pesawat ghâgghâr. Èngghi. Bâdâ mal-amalan nèka, terro sampèyan. Èngghi, maos Yasin, maos napa? Ayat Kursi. 47 kalè, sanyabâ'ân. Kaulâ kèng onèng mal-amalan ghi' ta' ngamallaghi, tako' matè kaulâ. Ayat Kursi sanyabâ'ân tello kalè bâgi jâ-ngajâ, ma'ar kabbhi mowa. 47. Nèngghi ghârus. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra saamponna perrang, èkèyaè dâ' ka'dimma, abâli ka pondhugghâ. Èkèyaè abâli ka pondhuk, abâli ka madrasah. Èngghi, bâkto sè sèra sè dhâddhiyâ presiden, sèra sè dhâddhiyâ anu, la èbitong sadhâjâ. Èkèyaè bhunten ta' bu-rebbu' nèka. Urusan keselamatan bangsa ampon èserra'aghi. Èserra'aghi dâ' naghârâ. Èngghi, Pak. Jumlana polisi nèka 400.000. Jumlana tentara se-Indonesia nèka 500.000. Kenapa sadhâjâ? 400 bi' 500, la angghep 1.000. Angghep 1 juta. Polisi bi' tentara èpapolong dhâddhi sèttong 1 juta. Èngghi. Anggota Banser se-Indonesia nèka lebbi dâri 2,5 juta. Lebbi ta' lebbi? Torè bitong. Ranting Kedungdung, Ranting Kedungdung, personil sanapa? Nah, kecamatan. Sakecamatan. Sakedungdung. 170. 170. Polsek sanapa? Polsek sanapa orèng? Koramil sanapa orèng? Bânnya'an ghibâ Banser. Karna Banser nèka èdidik kaangghuy menjaga kehormatan bangsa, menjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia. Akhèrra Banser nèka tidak diajari untuk berkhianat ke negaranya sendiri. Èngghi. Ompama Banser arebbhu'â naghârâ, bisa ta' bisa? Bisa. Cè' bisana. Oh, Banser ta' andi' sanjhâta. Bambu runcing. Sampèyan. Torè la atorraghi dâ' Kè Muhammad. Abhâkta bambu sampèyan. Pas nyo'on jâsa. Apa? Dhâggi' bâdâ sèsèt karo sanèka ghâgghâr sèsèt. Èngghi. Mangkana, apa-napa Indonesia kok sampè' mangkèn, sampè' mangkèn, sanajjhân korupsi èbuwân triliun, ra'yatta pagghun tennang, nèka barokana abâ' kaulâ sadhâjâ èladhinè para wali, èladhinè para kèyaè. Èngghi. Tèngghâl makobhusen. Buk. Ra-kèra, ra-kèra. Orèng soghi nèka mungkin mon ghi' mellassa toju' è bâbâ. Mon la soghi, ghellem napa bhunten toju' è bâbâ? Ta' kèra. Mon bâdâ orèng soghi ghellem toju' è bâbâ, nèka tandhâna orèng nèka andhâp asor. Èngghi? Ta' kèra. Mon acara NU, bâgi dhâggi' soghi, sabâ' attas panggung. Enga' Sultan Madura, Haji Her, Haji Her. Èsabâ' attas panggung, ma' bisa, sombhângnga bânnya'an kissa. Mon ta' èpongghâ panggung, lagghu' ta' nyombhâng polè. Lerres, Mi? Èngghi dhâddhi sèfat tawadhu', sèfat andhâp asor nèka lalampana para wali, lalampana para kèyaè, lalampana Kèyaè Nur Murhas. Aladhinan pottrana orèng, para alumni èladhini, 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 èngghi. Mon okoran kasoghiyân mèlè neng kènto', mèlè neng Kedungdung napa Sorbhâjâ? Mon terro nyarè kasap, neng Kedungdung napa ka Jakarta? Ka Jakarta. Ka Jakarta saè, Bu. Ngajhâri Qur'an ka na'-kana' bâdâ maghrib. Tatangghâ dâteng. Kasabbhân bulân majâr, Bu. 100.000. È kènto' sanapa? Bulânan sanapa madrasah? Hah? Gratis. Gratis mènta pènter. Kah? Ana'na sampèyan mellèng, Bu. Mon adâ' ghuruna, kapor èthèk-petthèk ghâbây pad-sampadhân. Èngghi, kan? Ta' èghântè'è. Adâ. Moghâ-moghâ Kè Muhammad satarètanan èparèngè bhâjrâ lancar rejekkèna. Amin. Panyarèng aminna. Insyaallah sampèyan sè aminna nyarèng, panjhennengngan noro' bhâjrâ sakalè. Karna adu'aaghi orèng nèka lebbi molja. Mon adu'aaghi dhibi' nèka kaparlona dhibi'. Lerres, ghi? Ghi aminaghi, amin. Orèng nyo'on du'a, amin, ampon la aminaghi. Insyaallah, panjhennengngan sajân bhâjrâ. Jhâ' kobâtèr, jhâ' karo abhândhâ amin nèka letta. Ko' mandhâr anu, amin, la sanèka tho, ampon la bhubhunga orèng kissa. Karna kaulâ sadhâjâ ta' èajhâri kaangghuy matè'è, matè'è lampuna orèng. Tapè èajhâri kaangghuy napa? Ngodhi'i patèra' kennengnga dhibi'. Èngghi? Ta' osa kaulâ panjhennengngan arasanan tokona orèng. Cokop congo' tokona orèng, pabeccè' tokona dhibi', jhâ' karasan tokona orèng. Sanajjhân tokona orèng sukses, dhâghângnga orèng sukses, du'aaghi mandhâr tamba sukses. Insyaallah, panjhennengngan ta' rang-korang sukses. Bu, è Sampang bâdâ duwâ' toko. Bâdâ toko anyar, èngghi. Bâdâ toko laju, pas bâdâ toko anyar. Toko anyar nèka lebbi tèra' lampuna. Toko sè laju, lampuna ta' patè tèra'. Èngghi, ramèyan sakemma'an. Sè tèra', Èngghi 5 bulân. Apa-napa? Bi' sè laju ètorot ghâllu. Oh, ta' arapa, sè anyar rowa lampuna lebbi tèra', torot la rammè ghâllu. Marè rammè, rammè, rammè ollè 5 bulân toko sè laju mellè lampu sè bânnya'an. Tèra'an kemma? Sè laju, rammèyan kemma? Sè laju. Mangkana mon terro sukses, mon terro sukses, ta' osa bâ' majhubâ'âghi lakona orèng, ta' osa bâ' majhubâ'âghi tokona orèng. La paghântheng tokona dhibi', mon tokona orèng bâdâ bhâsa Inggris, tambâi Nurul Huda kursus bahasa Inggris dan bahasa Mandarin. Terro bhunten pottrana sampèyan pènter bhâsa Inggris. Terro bhunten pottrana sampèyan apal Qur'an. Terro bhunten pottrana sampèyan pèlak bhâsa Arab. Terro bhunten pottrana sampèyan pèlak komputer. Terro bhunten pottrana sampèyan nèka pènter pidato. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Mon ngonjhâng lèma' nèka berarti ngonjhâng ghuru polè, tong-sèttongnga ghuru sajuta. Berarti parlo makalowar madrasah 5 juta, la sè nangghungnga sèra? Sombhângan. Wali murid mator dâ' Kè Muhammad, "Kèyaè, na'-kana' nèka terro apalla Qur'an juz 30." Oh, èngghi, ngonjhângaghi tokang maos Qur'an. Na'-kana' nèka terro pènterra maos Qur'an sè ghântheng, ngonjhâng ahli qiraati. Terros napa? At-Tanzil bânnya' ghi. Ngonjhâng nambâ ghuru. Sè nangghungnga sèra? Wali murid. Molaè mangkèn wali murid mon parlo 5 juta sabulân, èngghi. Berarti tong-sèttongnga wali murid nèka makalowar pèssè sabulân 100.000. Kellar ta' kellar? Kellar. Catet, ra. Tèghâl san-mèsan. Kaulâ la san-mèsan mangkèn nèka, la tèghâl. Sampèyan ceremmet ta' ngonjhâng polè, tèghâl, bebas kaulâ, mon. Èngghi. Torè. Siap, ghi? Siap, ra. Ampon ghârâp, ra. È ka'dinto sajân unggul, madrasah sajân unggul. Èngghi. Unggul bânnya' na'-kana' apal juz 30. Dhâggi' pas ètambâi juz 1, pas ètambâi juz 2, pas ghenna' 30 juz. Adhu, das-cerdas pottrana sampèyan. Terro ta' terro? Siap, ghi. Sabulân 100.000? Sabulân 150? Sabulân 200? Mandhâr bâdâ pèssèna. Mandhâr kadhârâ majâr. Panyarèng Aminah. Ahlu baitil Mustafa tuhurihum amanul ardi fadzakiri syubbihu bil anjumi zuhuri mitsla ma qad jaa fis sunani. Ya Rasulallah, salamun alaik ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Ya Rasulallah, salamun alaik ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Wa safinun lin najati idza khifta min tufani kulli adza, fanju fiha la takunu kada, wa'tasim billahi wasta'ini. Ya Rasulallah, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, ya Rasulallah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Torè, angka' sadhâjâ. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Ya Rasulallah, salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji. Ya Rasulallah, salamun alaik ya rafi'asy syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ kaparèngan barokah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ parèng kaghâmpangan, kasalameddhân è dhâlem kaodi'ân ngalampa'aghi amal ibâdâh salanjhângnga. Saka'dinto pamator, korang lebbiyèpon bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa taqina sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajati, wa tuballighuna biha aqsal ghayat minal khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka bi 'ulwi makanika wa bi izzati sultanika wa irtifa'i qadrika bi a'zami asma'ika ya Allah ya Muta'alil ya Aziz ya Ali ya Azimu ya Rafi ya Kabir, nas'aluka bika ilaika wa la nas'alu ahadan ghairaka. An taj'alal izzata ala khalqika wa adzilna fi a'yunihim wa ij'al haibata fi qulubihim ya Sami'u ya Qaribu ya Mujib, sakhkhir quluba khalqika ajma'in ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut. Hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw mahruma. Allahumma la tada' lana dzanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la dainan illa qadaita wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ausil ma qara'na wa ma hallalna wa ma astaghfarna wa ma sabbahna wa ma shallaina. Nuhdiha li jami'il ahli qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Aina ma kanu masyariqil ardi ila maghribiha, bariya bariya, khususan ila ruhi Kiai Haji Muhsan Murhas wa usulihi wa furu'ihi wal madhkurina fi hadhil waraqah. Allahumma ij'alha fidaan lahu minan nar wa fakakan lahu minan nar wa hijaban lahu minan nar wa itqan lahu minan nar ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma taqabbal minna bisirri asraril Fatihah. Operator, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لو على قلبي دام في هواك وفايا، ليل وسهر وعنات ويايا، جوا عيوني حنين وغرام مشتاق لعينيك.